Әли Оқапов «Яшлык» тобының репертуарындағы «Любимая» деп аталатын әнін орындайды. Бұл туындыны ол ең алғаш осы топтың мерейтойлық концертінде шырқаған еді. Шығарманың авторы Ділмұрат Бақаровқа әннің жаңа өңделген нұсқасы да ақын Алексей Маклайдың орыс тіліне аударған мәтіні де ұнады. Ұнатқаны соншалық бірден туындыны Әлиге сыйға тартады. Міне осылай «Любимая» әннің екінші ғұмыры басталды. Перелетные птицы завели хоровод, и в окно постучала зима. Почему-то не спится мне уже целый год, в этом ты виновата одна. Сладкая, сладкая манит печаль, неужели тебе меня совсем не жаль? Ты моя любимая, пропою тебя, самая красивая ты на всей земле. Ты моя любимая, снова повторю, это небо синее я тебе дарю. Неужели тебе меня совсем не жаль? Ты моя любимая, пропою тебе, самая красивая ты на всей земле.